Bore da hana. Beth am ddechrau trwy ddweud ychydig amdano chi'ch hunan wrthon ni, a pam ych eisiau'r swydd? Pam byddech chi'n hoffi bod yn gynorthwyr dosbarth? Bore da, fenyw yw Hannah Lewis. Dwi'n 35 oed a dwi'n gweithio mewn meithrinfa ar hyn o bryd. Dwi eisiau'r swydd yma achos fy mod i'n mwynhau gweithio gyda phlant bach. Dwi hefyd eisiau gweithio mewn ysgol Gymraeg i ymarfer fy Nghymraeg bob dydd. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers 5 mlynedd a basai oriau gwaith y swydd yma yn siwtio fi. Y cwestiwn nesa, beth yw eich profiad chi o weithio gyda plant ifanc? Wel, fel dwedais i, dwi'n gweithio mewn meithrinfa ar hyn o bryd. Dwi ddim wedi gweithio mewn ysgol o'r blaen, ond dwi wedi bod yn gwirfoddoli yn ysgol fy mab i helpu rai o'r plant i ddarllen. Allwch chi ddweud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Ond mae gyda fi deg tygau, A i C, lefel A, ffiseg, cemeg a mathemateg, a gradd mewn ffiseg. Ond ar ôl cael fy mhlant, penderfynais i newid cyfeiriad. Do'n i ddim eisiau mynd yn ôl i weithio mewn labordi. Felly gwnes i ddiploma, gofal dysgu a datblygu'r plant a chael swydd rhan amser mewn meithrinfa. Gwnes i ddiploma arall yn y gwaith, felly mae'r cymwysterau cywir gyda fi i weithio mewn ysgol. Fy nghwestiwn i yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant yn y cyfnod sylfaen? Wel, mae angen cadw diddordeb plant bach a gadael iddyn nhw symud o gwmpas. Felly, basai rhywbeth tu fas, fel chwilio am lythrynnau neu rifau ar ei ard yn hwyl i'r plant. Wel, diolch yn fawr. Dyna'n cwestiynau ni. Os gyda chi gwestiwn i ni? Mae diddordeb gyda fi mewn gweithio â phlant ag anghenion addysgol arbennig. Oes cyfleu hyfforddi i wneud hyn yn y gwaith? Oes, wrth gwrs. Mae hyfforddiant a datblygu staff yn bwysig iawn yn ysgol y ffynon. Ardderchog, diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, Hannah. Fyddwn ni mewn cysylltiad. Diolch yn fawr. Iawn, fe ddechreuwn ni. I ddechrau, ddech chi ddweud rhywbeth amdano chi'ch hunan wrthon ni? Ac esbonio pam ddech chi eisiau'r swydd yma. Pam byddech chi'n hoffi bod yn gynorthwyr dosbarth? Wel, yn enw yw Rhyn Jones, dwi'n 22 mlwydd oed, newydd orffen gradd mewn addysg. Dwi'n chwilio am swydd ddysgu, ond does dim lot o swyddi ar gael i athrawon ar hyn o bryd, felly fi'n credu bydde fe'n beth da i fi wneud y gwaith hyn. Y cwestiwn nesaf, beth yw eich profiad chi o weithio gyda phlant ifanc? Wel, fel fi newydd esbonio, mae dy fi y radd mewn addysg, ac er mwyn cael y radd na, goffes i dreulio tair mlynedd yn astudio addysg, a chyfnodau hir ar brofiad gwaith mewn ysgolion hefyd, felly mae lot o brofiad dy fi. Licen i fod yn athro ysgol uwchradd, mae lot well dy fi roi dran uwchradd, a fi'n uchelgeisiol dros ben. Licen i fod yn bennaeth ysgol yn y pen draw, ond yn amlwg mae rhaid i bawb i ddechrau'n rhwle, felly fi'n credu fydde dechrau'n y gwaith hyn, wel, fydde fi'n well na dim. Allwch chi ddeud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Ie, mae cymwysterau da iawn dy fi, ges i 2A a B yn lefel A, a wrth gwrs mae radd dy fi 2-1. Y cwestiwn ni yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant yn y cyfnod sylfaen? Wel, mae dysgu trwy chwarae i weld yn boblogaidd iawn y dyddiau hyn, ond fi'n gredw'r cryf mewn trefn. Fydde lot well dy fi weld plant wrth i desgu yn dysgu sut mae darllen ac ysgrifennu, sy'n lot o mynedd da fi i chwarae gyda phlant a dwi'n digwyr. Wel, diolch yn fawr. Dyna'n cwestiynau ni. Os gyda chi gwestiwn i ni? Os, fel mae'n digwydd, jyst ynglyn â'r tal, fydde modd codi'r cyflog mae o gwbl o ystyried yn sgiliau a'r profiad sy'n gyda fi? Na fydd. Ddim yn y lle cynta. Wel, mae yna bach yn siomedig. Mae rhaid i fi ddweud, fi'n meddwl fyddech chi'n lwcus iawn i gael unrhyw un fel fi yn y swydd yma. Wel, diolch yn fawr. Fyddwn ni mewn cysylltiad. Diolch yn fawr. Iawn, fe ddechreuwn ni. I ddechrau, newch chi weud ychydig amdano chi'ch hunan wrthon ni, ac esbonio pam bo chi moyn y swydd. Pam byddech chi'n hoffi bod yn gynorthwyr dosbarth? Wel, fi yw Manon Davies. Dwi'n gweithio mewn caffi yn Rhe. Na mae'r swydd yn ei ddiflas, a fi'n twmlo fel ystod i'n amser i fi wneud rhywbeth gwahanol. Es i wneud prentisiaeth i fod yn fecanig eleni, ond anfonus i'n haisi mewn yn rhy hwyr.
Felly, sy'r swydd ma'n iawn am y tro, a fi lico plant. Da iawn. Mae hynny'n bwysig iawn. Cwestiwn nesaf. Beth yw eich profiad chi o weithio gyda phlant ifanc? I wedi gwir, sa i wedi bod yn agos i ysgol ers rhyw 12 mlynedd. A dawis i'r ysgol 16 oed, ond o'n i'n mwynhau'r ysgol, sef fi'n hapus yn y swydd ma. Allwch chi ddweud rhywbeth am eich cymwysterau chi? Mae da fi 82 gradd AIC o artist ysgrif Helendid Bwyd. Fy nghwestiwn i yw, pa fath o weithgareddau sy'n bwysig i blant yn y cyfnod sylfaen? Sy'n ni'n gweud yw mwynhau efe, siwr o fod. Redig o gwmpas, chwarae tag, pethau fla. Na beth ni'n blic o wneud amser yr un ysgol, beth mwynhau, Wel, diolch yn fawr. Dyna'n cwestiynau ni. Os cwestiwn gyda chi i ni? Os. Mae'n ffrindu Sian a Parti Pli, jyst cyn y Pasg. A ni'n mynd am wythnos ei Ibiza. Beth sy'n iawn i fi gael yr amser na bant, fyddi? Does dim angen trafod hynny ar hyn o bryd. Ddim tan y byddwn ni'n penodi. Ond fel arfer, diw hi ddim yn bosib cymryd gwyliau yn ystod y tymor ysgol. Oh, dwi'n ni. Okay. Ie, wel, diolch yn fawr chi, Manon. Fyddwn ni mewn cysylltiad. Diolch.